Eftir augnablik ætlum við að ræða aðgerðir ríkisstjórnarinnar sem kynntar voru í dag við þau Illuga Gunnarsson, þingmann Sjálfstæðisflokksins og Siv Friðleifsdóttur, þingmann Framsóknarflokksins. Við byrjum hins vegar á þeim Illuga Gunnarssyni og Siv Friðleifsdóttur en það er rétt að geta þess að Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, menntamálaráðherra og varaformaður Sjálfstæðisflokksins hafði samþykkt að koma í þáttinn í kvöld en afboðaði komu sína á síðustu stundu án skýringa. Velkomin bæði tvö. Takk. Siv, ég byrja nú þér, þessi stóra og mikla aðgerðapakki til kynntur ríkisstjórnum í dag, hvernig líst þér á hann? Já, ég tel að þetta sé fyrsta skrefið af fleiri skrefum sem verða væntanlega tekin í framhaldinu. Þannig að þetta er jákvæð aðgerð og þarna er verið að taka ýmsum hlutum sem við svo sem höfum verið með í umræðinu og bíðum eftir. Þannig að nú er alltaf að búið að lenda því, þannig að nú fara þessi málin í þingið og þarna er verið að koma til móts við aðila að vísu er sumt þess eðlis að menn eru að létta af greiðslubyrðum tímabundi og svo koma byrðarnar þá síðar. En þetta er jákvætt skref, en ég held að þegar við sjáum betur framan í vandan, hvað hann verður mikill, að þá tel ég alveg óhjákvæmilegt að það komi fleiri svona aðgerðapakkar fram. Og svo þetta veitum við ekki hvernig aðgerðapakkin gagnvart fyrirtækjunum verður. Þannig að við þá bara bíðum eftir honum, en það er mjög áríðandi að hann klárist sem allra fyrst. Því fólk er að missa vinnuna sína. Þessi margir að þessi aðgerðapakki þátt að koma fyrir löngu síðan og fólk er búið að bíða urenni eftir því að eitthvað svona er því tilkynnt. En að því þú ert hérna, þessi greiðslujöfnunar vísitala sem á að gera það verkum að greiðslubyrði lækki 10% 1. desember og alltaf 20% er eitt ár. Bara getur það útskýrt fyrir okkur og þeir sem hefum setja, bara hvernig þetta virkar, er í rauninni verið þá, já, hvernig þetta virkar og hvort það sé einmitt verið þá að þyngja greiðslubyrði síðar meir ef því að það er ekki verið lengi í lánum? Það sem er verið að gera mitt, það er verið að gera þeim sem að eiga erfitt hérna framöndan næstu mánum vegna verðbólgu, sem eiga erfitt með að halda húsunum sínum og er í vandræðum með sína greiðslur, að gefa fólki tækifæri til þess að fara á lægri vísitölu, sem byggist á launavísitölunni, þannig að lánin bara hækka í takti við launavísitöluna í þennan tíma. En það þýður þetta að það skýst þá aftur fyrir á lánin sá hluti sem er mjög mismunin hann að milli þessara vísitalna, það sé að út af verðbólgun annars vegar og út af þessari launavísitölu. Og hann sann missa sig alveg í svona tæknatriðin, þá er þetta megin hugmyndin að gefa þennan möguleika til að koma sér undan þessu þegar þetta versta gengur yfir. Það er hugsunum bak við þetta. Og í hver langan tíma þá getur fólk... Já, við erum að horfa á þetta til árs og það geta sem allir farið inn í þetta. En það þyngir þá greiðslubyrðina, þú ert að borga það meira þegar þú kemur út úr þessari fyrstingurinn. Þú gerir þetta ekki nema þú þurfur á því að halda að sleppa undan auknum greiðslu núna næstu mánuðina. Sumir eru að missa atvinnuna. Þeir sem að lenda í því, þeir þurfa mjög á því að halda að geta fengið svona aðstoð. Sama tíma erum við líka að breyta reglum hjá Íbúðalánasjóð og þannig að Íbúðalánasjóð getur veitt lengingu á lánum. Við erum líka að beina tilmælum til opinbera stofnana, það sem við erum að ræða innheimtu af hálfu hins opinbera, að menn teygi á þeim tíma, teygi á hversu gefur mönnum meiri möguleika raunverulega að ráða fram úr sínum málum. Þannig að það sem ef maður á að grípa bara saman, það er að þetta eru aðgerðir sem allar miðast að því að auka sveigjanleika, auka möguleika fólk til að komast í gegnum þetta erfiðasta. Förum aðeins í æsumálið og það hillir undir samkomulag í þessari deilu loksins. En hvernig leggst þetta í þig að forsætisráðherra hefur sagt að við ætlum alls ekki láta kú okkur og þetta var ekki svo leið sem ætlaðum í byrjun og þetta var svo leið sem við börðust á móti að fara að greiða þessar rúmu 600 milljarði sem við þurfum að greiða við göngust undir skuldbindingar okkar gagnvart þessum tryggingarsjóði innstæðeigenda. Já, sko forsætisráðherra sagði einmitt að hann tryði því ekki að við yrðum kúið í sambandi við alþjóðagjaldeyrissjóðinn. Það er nú staðreyndin. Það er auðvitað búið að kú okkur algjörlega og Bretar og fleiri þjóðir hafa blokkerað það að við fengjum lán í sjóðunum. Og hafa gert það skilir því að það er búið að ganga frá farvegi fyrir Icesave ábyrðirnar. Og núna er það skils mér á síðustu metrónum að ná einhvers konar samkomulagi, þannig að það er verið að búa til einhvers konar yfirlýsingu eða skjal sem að við munum þurfa að skrifa undir, sem veldur því að Bretarnir þá muni hætta þessum blokkeringum. Þannig að það er ekki hægt að líta á það skjal öðruvísi en að það séu einhverja tilslakanir að hálfu Íslands. Og eins og ég hef skilið það í fjölmiðlum, og það kom fram hjá utanríkisráðherra, Ingibjörgu Sólrúnu, að þá geti þarna falist 100 milljarða króna skuldbindingar, kannski 150-300 milljarða skuldbindingar, sem að við þurfum þá að leggja á okkar næstu kynslóðir í langan tíma. Þetta er eignir landsmokka sem móti. Já, það er þegar búið er að taka tillit til þeirra eigna. Þá er samt að ræða 100 milljarða.
það hefur verið sagt opinberlega á fyrri stigum þó að núna séu menn að reyna að segja að það nú kannski til fyrir þessu sem að fæstir hafa nú trú á að það mjög líklegt að þarna verða 100 milljarðar króna settar á okkar afkomendur í langan tíma og þetta það stór og mikil ábyrgð að ég tel að það ég ekki að skrifa undir þetta skjal fyrir þingið búið að fá kynningu á þessu máli og hafi möguleika á fjalla það. Þetta það mér finnst bara lágmarkskrafa og mér finnst að þjóðin eigi rétt á því að það verði ekki fyrst skrifað undir og svo komin í þingið og málið rætt. En sagði þessi skuldbinding með einmitt illíu að það lítur út frá við þurfum að greiða þessa 600 það bil 640 milljarðar þetta gríðarlegi peningar svona í ljósi okkar litla efnahagsinna á þessu landi. Það tala það í dag að eignir Landsbankans muni mögulega ganga alveg upp í dag eða stóru leiti, myrna, er það eitthvað að vita í dag? Já, ég get alltaf ekki veit ég það. Nei. Það bara að vera alveg hreinskilin með það, ég veit ekki frekar en þú, sko. En það sem að mér sýnist vera að gerast hérna, það vera að semja við Bretana það að fara með málið í ákveðin farveg. Ég hef ekki skilað sem svo að þar með þessi komin einhver niðurstaða í þessa samninga. Og þess vegna kannski er það með aðeins öðru sem hætti heldur en að Sif lýsi hér. Ég horfi bara á þetta svona utanfrá. Það sem mér sýnist hafa gerst hérna hjá okkur. Þingmenn fáið ekkert. Já, nei, sko, það sem ég sé í þessu bara er þetta að við vorum upphaflega að fást við Breta og Hollendinga. Það sem að verði síðan gerist í framhaldun er það að ESB þeir fara á fullu með þessum þjóðum í þennan slag. Og við sitjum eftir, í staðan fyrir að vera bara að fást við þessar tvær þjóðir, þá erum við komin með allt ESB og ég sé ekki betur að Norðurlöndin hafa líka verið allan hikandi í sinnum stuðningi við okkur hvað þetta var þar. Og þá er ekki bara, snýst þetta ekki bara IMF-lánið. Þannig að það greinilegt að það mjög harður pólitísku vilji hjá þessum þjóðum að þetta mál fari ekki í dómsalinn. Ég held að þau hafi reyndi bara áhyggjur af því að það muni bara skapa hennan óróleika fjármálamörkum og þess aftar, kann að vera, en það bara, staðan hefur breyst svona síðustu vikunar og sem tíði það að lemins, við stöndum fram fyrir því, við erum í samstarfi þess að þjóðir gegnum EES samkomulagið, hvað veit maður hvernig þeir beita því og svo frammi, þannig að þetta orðið miklu starra mál og meira vandamál heldur bara IMF-lánu. Þannig að það er það sem að ríkisstjórnin er að gera þarna, hún er greinilega að segja, við ætlum að taka þetta þá í þennan farvi, við ætlum líka að semja þannig, og við ætlumst í þessu öll og þannig veit ég að menn eru að hugsa, segja við náttúrulega verðum að taka tillit til aðstæðna hér á Íslandi. Það gengur ekki að fara að setja þannig drápsklifjar á íslensku þjóðina við höfum ekki staðið undir því. Það er ekki auðvitað okkar hagsmunir, en það er heldur ekki hagsmunir þeirra. En Illugi, það er, þið boðið í dag sjálfstæðismenn, sérstaklega Evrópunefnd, þið ætla að flýta landsfundi. Þú hefur verið einn af svona efasemdarmönnunum gagnvart Evrópusambandinu. En ég meina, áttu vona því að þetta sé raunni fyrst að skrifa því að breyta stefnu. Meina, finnst þér bara, ef þú skynjar sko, andrúmsloftið og þrýstingin og annað, erum við að tala stefnubreytingu sjálfstæðisflokksins í þessu máli? Já, sko, afstæða sjálfstæðisflokksins, hún hefur alltaf byggst á þessu, við höfum sagt að það er hagsmunamat sem fyrir fram. Og við bara skoðum íslenska hagsmunni, við skoðum sjávarútvegshagsmunina og annað. Við leiðum klára hans. Ekki svona langar að skilja þú út. Nei, ég ætla bara að segja hvað við erum að gera. Það er ekki spurning bara hvernig maður skilur út, bara hvað við erum að gera. Og við erum að segja núna, já, núna hafa þessi atburð á sér stað og við verðum þess að fara í að endurskoða okkar hagsmunamat. Það er það sem við höfum lofað þjóðinni, að okkar afstaða byggir á bara hagsmunum. Og við þurfum að skoða það núna, við sjávarútvegurinn hefur aukið mikilvægi sitt, hvað áhrifur það, krónan í erfiðleikum, hvað áhrifur það. Okkar flokkur mun gera þetta og ég á vona því að aðrir flokkar muni líka fara yfir sitt mat. Samfylkingin mun vantala fara yfir sitt mat, þið munu vantala fara yfir ykkar mat á þessu öllu saman. Já, þið menn geta ekki látið þessu ekkert að hafa gerst. En þið eruð að fara yfir ykkar mat, meistjórnarfundur eru hefjast í ykkur á morgun. Já, hann byrjar á morgun klukkan 10 og við vona á góðri þáttöku og miklum umræðum. Og það verða örugglega miklar umræður um Evrópusambandið. Áttu vona stefnubreytingu innan ykkar flokks á þessu fundi? Það er mjög erfitt að meta það. Ég held að við verðum bara að sjá hvernig umræðan verður á fundinum á morgun. En það er alveg ljóst að það er að verða ákveðin stefnubreyting víða land gagnvart þessum málum. Og það er búið að álykta í nokkrum kjördæmum. Þar á meðal í mínu kjördæmi, Suðvestur kjördæmi. Og það var mjög mikil samstaða það að við eigum að fara í aðelda viðræður og sækjast eftir sem sagt aðild að Evrópusambandinu og upptöku evru. Þannig að það er alltaf að tónni frá okkur og svo er líka alveg greinilegt að formaður flokksins, Guðni Ágústsson, hann kemur með talsvert miklar yfirlýsingar á mínu mati núna í vikunni í fréttamiðli þar sem hann segir að það sé mjög margt gott við Evrópusambands aðild og hann telja að það er að skoða virkilega aðildar viðræður hvað þær gætu borið í skauti sér. Þannig að það er að verða talsverð stefnubreyting, myndi ég að segja, innan Framsóknarflokksins. En ég held bara einmitt að þessi aðferðafræði okkar að segja núna, nú ætlum við að skipa alla þessa starfshópa
og við ætlum að fara bara í gegnum þetta alveg kerfisbundið. Mm. Leggja mat á þetta. Meina, það er það sem er okkar skylda sem stjórnmálaflokks. Því að við ætlum ekki bara að hlaupa það til og segja að því að því að við gerum það áður. Við vorum búin að gera þetta áður en að þessir atburðir á sér stað. Síðan Síðan gerist þetta og þá gerum við þetta aftur svona vegna þess að maður getur ekki bara sagt þér hvernig nú stemmingin í þjóðfélaginu og hvað langar fólk. Við verðum að fara í gegnum þetta hagsmunamat og leggja það síðan til grundvallar á ákvarðanatöku. Þess vegna höfum við líka flýtt landsfundinum, en hann er núna 29. janúar. Við gerum það verkum um þetta að það kemur fyrir niðurstaði í allt þetta mál. Það geti ekki beðið lengur með að við óróleikan í eitthvað flokki og óróleikan í samfélaginu. Þannig ég skil alveg að sjálfstæða. Ekki bara óróleikan, þetta er bara líka að það er nauðsynlegt að við förum bara ábyrgur stjórnmálaflokkur. Þegar að svona hluti gerast þessu og það gerst hérna í Íslandi, þá bara setjast menn niður með svona mat. En Illi, hvaða sko áhrif myndi það hafa flokkinn, geta það ekki bara beinlega ekki leitt til klofnings innan flokksins, ef það kemur ekkert út úr þessu, það kemur bara óbreið stefna gagnvart Evrópusambandinu? Ef það kemur óbreið stefna, þá er það vegna þess að við höfum farið gegnum hagsmunamatið og komist þeirri niðurstöðu þegar við eigum ekki að fara inn í ESB. Það mun þýða fyrir einhverja sem verða fyrir miklum, það getur verið þá, menn margir verði þá fyrir miklum vonbrigðum, rétt eins og aðrir eru fyrir vonbrigðum ef að hin niðurstaðan tekin. En, sko niðurstaða sem fengin, þannig að menn hafa lagt þetta niður fyrir sem þessum hætti, hún miklu líklegri til að halda, hún miklu líklegri ymmið til þess að vera með því að vinna svona, þá miklu minni hætt á því að stjórnmálaöfl klofni og það verði alvarlega deilu. Það takast menn bara á málefnulegum forsendum og ég hef sko engar áhyggjur því að við klárum það ekki. Þetta er bara það mikilvægt mála að við vinnum með þessum hætti. Illi, ég verð að spyrja þig, það kom fram í vikunni að Seðlabankinn hafi greitt 11 milljarða inn í sjóð nýju þar sem að þú sast í stjórn og Sigurður Guðjónsson, hæstrétta lögmaður, hélt í fram og sem sat í stjórn Glitnis að þetta hefði verið gert vegna þess að það þætti ekki við hæfi að þingmaður sem hafi sett í sjóður kemur svona illa út. Já, ég verður að segja eins og ég sko að það kemur óvart að einhverjum sér detti í hug að einhverjum sér tilbúin til að meta mig á 11.000 milljónir. Eða minn karrýr, ég finnst það eftir einhver brjálasta samsæðiskenning sem ég hef. Já, auðvitað, bara því varst að spyrja með þessu svona. Að auðvitað er það ekki gert þannig að þeir sem tóku ákvörðunum að borga þessu upphæð og var auðvitað stjórnin sem að einmitt hans að dýr, það segja eigendu bankans þá, ekki ríkið, þetta var ekki ákvörðun ríkisins, það var ákvörðun eiganda bankans. Og ég held að ég hafa nú ekki þá elsku eða væntum þykju frá eigundu bankas að þeir hugsa með sér hefur við til í að fara í slíka aðgerð. Mér finnst þetta að vera einhver galnasta samfélagskenning sem ég hef heyrt. Og ég held bara, ég held að ég sé ekki 11.000 milljóna króna virði. Beint þú sagt. Þú lítið hvað ekki nóg stórt á þig. Já, ég meina, það var þú aldrei stórmerkir, ég dýrir í allur. Já, Illi, takk fyrir kominu sem lesir. Takk.